E asina yama PPP Knowledge Center di Aruba ta e organo ehecutivo y organisador di e P3A Conference siman pasa. Y cu asistencia cu e guia di Nacionnan Uni a organisa e conferencia aki. E PPP Knowledge Center ta haci e investigacion necesario pa cu adapta un modelo tipo PPP pa Aruba. Nos a comparti experiencia di PPP cu mundo, un colaboracion entre Nacionnan Uni y Gobierno di Aruba. E asina yama P3A Conference a trece hunto 20 di nacion insular den desaroyo, asina yama SIDS, hunto cu e lider mundial di Public-Private Partnership y di forma aki presenta un plataforma internacional pa fortifica e cooperacion internacional. Vocero di e conferencia ta kere cu tabata un exito. 50 orador tabata riba scenario, incluyendo e propio subsecretario general di Nacionnan Uni y e propio Prome Minister Eman, entre otro, pa un conferencia P3A cu a resulta exitoso den su organisacion. E comentarionan ta sumamente positivo. E coleganan di Nacionnan Uni cu a yuda nos organisa e evento aki di P3A Conference ta sumamente impresiona cu Aruba por a host, locual ta un evento di estandarte aki, riba un nivel cu sigur nan no a sa di spera. Pero como arubiano y demostrando cu tur nos esfuersonan, locual cu nos kier presenta ta e miho, vooral mirando un evento di caliber aki. E conferencia a concentra riba e agenda sostenibel y e reto di estadonan insular den desaroyo, esta SIDS. Y con por yega na un modelo pa e soño di crecemento pa e paisnan aki bira realidad. E invitacion a sali pa diferente di pa e total di 38 SIDS. Nos a haya aki un representante di un total di 20 SIDS cu a sa di asisti na e conferencia. Nos tin islanan manera Antigua, St. Kitts aki nan, embaixador di Jamaica. Nos tin tanto paisnan presente cu si mi nombra un par di nomber e por duna un idea. Dos representante di Samoa aki nan. Anto, no ta solamente e representantenan a bin, pero tambe algun expertonan riba e tereno di PPP. E conferencia a crea oportunidad pa gobiernonan, companianan priva, institutonan financiero y di conocemento expone y discuti proyectonan tipo PPP cu ta di interes mutuo pa e participantenan. Mi ta kere e momentonan oportuno cu e conferencia aki a crea pa por network ta sumamente importante. Durante di cada networking break, bo por a wak con ideanan nobo tabata wordo intercambia. Tambe nos tabatin nos sponsorsnan cu a sa di hasi presentacion durante di lunch breaks pa asina e ofrece locual cu ta e learning experience di Aruba na e otro islanan aki. Na final di dia, sector priva den e conferencia riba PPP mester a descubri formanan pa yega na coalicion cu e sector publico, buscando scenarionan nobo ora ta trata di Public-Private Partnership. Y einan bo ta wak e participacion di sector priva di Aruba den e conferencia aki. Pero tambe nos tin participacion di sector priva internacional, cu un total di 5, locual cu nan ta yama private sector participants, cu a sa di bin di tres diferente region, cu ta, locual cu ta Caribbean Region, Pacific y AIMS, presente durante e conferencia aki, pa asina ricibi ideanan di sesionnan cu nos participantenan a presenta y asina e tambe nan por a hiba, locual cu ta e experiencia di Aruba back na nan isla. Giovanni Müller, Noticia Nochi. Dos meta clave pa e conferencia aki tabata pa concreta idea pa establece un asina yama SIDS Global Business Network y di e forma aki nos tin un union entre intercambio y di tres region di isla insular di desaroyo, esta SIDS. Esey lo permiti miho intercambio di experiencia tambe.